Natierlech ass et wichteg, mat sengen Nopere gutt zesummenzeschaffen, a grad hei fir Lëtzebuerg, wat den Aarbechtsmarché ugeet, wat d'Ekonomie ugeet, wat d'Mobilitéit ugeet, d'Wunnengspolitik ugeet, awer och Kultur ugeet an eng ganz Partie aner Saachen. Ech mengen, do si mer eis alleguerte ganz eens. Wat de Problem awer nun ass, dat ass schonn eleng bei deem, bei deem Numm Groussregioun, wou jo eigentlech, mengen ech, all déi, déi aller, aller, allermeeschte Mënschen, déi an där Groussregioun liewen, näischt dermat kënnen ufänken. Wat ass mat grouss gemengt? Ass domadder gemengt, dass se vun der Fläch hier grouss ass? Dat konnt ech mer nach ni richteg erklären. An eng Regioun, Bei enger Regioun stellt een sech jo vir, dass dat och iergendwéi awer en Zesummenhalt huet, eng Identitéit huet. An hei ass et am Fong net. Hei sinn et am Fong just eben déi Nopeschregiounen aus den Nopeschlänner, déi u Lëtzebuerg grenzen, déi dann zesummegeworf ginn. Da gëtt dat Ganzt Groussregioun genannt. An dass et nach ni fäerdeg bruecht ginn ass, fir e richtegen Numm, deen iergendwéi op enger geographescher Basis baséiert, dass dat nach ni fonnt ginn ass, beweist jo och, dass dat Ganzt einfach zimlech synthetesch ass. Synthetesch och dowéinst, well wann ee kuckt, vu wou bis wou se geet, an et ass scho gesot ginn, dat geet jo vu Mainz, dat gehéiert zur Groussregioun, bis an d'Vogesen an da bis op Charleroi a souguer bis hanner Bréissel, hanner Lille, bis op, bis op Mouscron an der Belsch. A wat, a wat huet ee vu Mouscron mat engem vu Mainz ze dinn? A wat huet een aus de Vogesen mat engem aus der Wallonie ze dinn? Dat heescht, ech menge wierklech, datt déi wäit, wäit, wäit iwwer 90 Prozent vun deene Leit, déi do wunnen, näischt mat, näischt mat der Groussregioun kënnen ufänken. Déi, déi eppes natierlech dermat kënnen ufänken, dat sinn déi, déi hei a Lëtzebuerg wunnen an déi, déi direkt hannert der Grenz wunnen an deene Regiounen, déi da fréier, wéi den Här Graas dat gesot huet, och zu Lëtzebuerg gehéiert hunn. Et mierkt een dann Dir och, mengt also dass. déi kleng Groussregioun? Eng kleng Groussregioun. Eng, nenne mer et Klengregioun. Nee, et mierkt een dann och, dass, dat mierkt een och an der Praxis, quitte dass, ech mengen, den Här Zeimet hat gesot, mir hunn all Dag Kontakt mat esou Leit, och vläicht net jiddweree, mir schwätzen all Dag vill Sproochen, och vläicht net jiddwereen, mee ass wierklech dee Kontakt do? Gi wierklech esou vill Lëtzebuerger reegelméisseg op Diddenuewen oder op Arel oder op Tréier? Dat ass emol eng Fro, déi ech, déi ech awer och emol stellen. An ech mengen, dass et ganz grouss Ënnerscheeder ginn. An ech wëll lech just ee Beispill ginn, Ech hu jo ganz vill mam Fussball um Hutt a mir wunnen net wäit ewech vun der Grenz, mee mir hunn am Fong, mengen ech, an de leschten 20 Joer hate mir eng Kéier ee Match géint, géint, géint ee Veräin, deen hannert der Grenz ass. An do mierkt een am Fong, dass alles awer op d'Land konzentréiert ass an dass ee sech net wierklech mat deem identifizéiert, wat hannert der Grenz ass. Do ass eng aner Welt, déi do ufänkt. Déi Leit konsuméiere komplett aner Medien, wann Dir a Frankräich gitt, an déi kucken no Paräis. An déi zu Mainz kucken och net zu Lëtzebuerg, mee déi kucke Richtung Berlin. An déi zu Charleroi, déi kucke Richtung Bréissel oder iwwerall hin, mee déi kucken net op Lëtzebuerg, déi kucke mol net op Arel, sou wéi déi vu Paräis mol net op Diddenuewe kucken. Déi wësse mol net, wou dat läit. An déi Leit liewen an enger ganz anerer Welt wéi mir. Esouguer d'Frontalieren, an där kenne mer jo dann awer alleguerten, déi kommen op Lëtzebuerg wuel hei schaffen a maachen dann hir Aarbecht hei a fueren dann awer owes erëm heem, wéi dat och gesot ginn ass. Mee hunn déi wierklech, hunn déi wierklech gemeinsam Interessen, wierklech Gemeinsamkeete mat deene Lëtzebuerger, déi hei liewen? Ganz oft Liewen déi der awer och, wéi ech sot, an enger ganz anerer Welt a sou wéi den den Här Zeimet och sot, net méi gemeinsam mat deene vun Ettelbréck wéi mat deene vun vu Pärel an Däitschland, sou mengen ech, dass och e Fransous vun Diddenuewen haut, virun 100 Joer net, mee haut méi Gemeinsamkeeten huet mat engem vun Nice wéi mat engem vu Lëtzebuerg. Dat heescht, ech mengen, dass dat Ganzt eng ganz synthetesch Saach ass an dowéinst mengen ech, dass dat doten och laangfristeg dass een sech net kann ze vill vun där Notioun Groussregioun erwaarden, an ech giff déi Notioun och ganz éierlech gesot, ech giff dat fale loossen an eppes aneschters do maachen. Fréier war et Saarlux, ech mengen a puer Joer wäert och eng Kéier eppes aneschters kommen. Elo huet den Här Zeimet eng Fro. Net wierklech eng Fro, Här Keup. Ech wollt just preziséieren, ech hat net gesot, datt ech méi Gemeinsamkeete mat den Ettelbrécker hätt. Dach. Méi verbonne spieren. Ah, ok. Uh, dat ass eng Nuance. Muss mer doriwwer nodenken. Verbonn, Gemeinsamkeeten. Ok, gutt. Dann, dann hu mer jo och tatsächlech Grenzen. An déi Grenze bedeiten, dass hannert där Grenz aner Gesetzer zielen. Do ass jo net nëmmen. dass do och aner Medie konsuméiert ginn, vläicht aneschters och geduet gëtt, vläicht eng aner Kultur och deelweis ass. Mee et ginn och Grenzen, do sinn aner Gesetzer. An déi Grenzen, do ginn och haut aner Sprooche geschwat, och dat war fréier aneschters. Virun 100 Joer ass zu Arel nach Lëtzebuergesch geschwat ginn, zu Diddenuewen ass och ëmmer Lëtzebuergesch geschwat ginn. Mee haut sinn déi Grenzen, déi national Grenze sinn och haut Sproochegrenzen, dat ass ganz kloer. An do gesi mer och ee grouse Problem. An ech hu mol déi Debatt nogekuckt vun 2008, dat war eng Interpellatioun vum Marcel Oberweis. A wat en do gesot huet, oder wat iwwerhaapt do all d'Leit gesot hunn, ass natierlech och interessant, well da gesäit ee jo, wat geschitt ass an all deene Joren. An deemools hat een nach déi Visioun, da gesäit ee, wat mat Visioune geschitt, do hat een déi Visioun, datt jiddwereen an der Groussregioun dann och déi Sproochen aus der Groussregioun sollt léieren, also, bon, net Lëtzebuergesch, mee op d'mannst Däitsch a Franséisch. Woubäi ech mech scho geduet hunn, wat soll dat fir en Iwwerloun vun Notze sinn, dee jo éischter vläicht Interesse hätt, Flämesch ze léieren. Mee soit. An et sinn och déi Gespréicher ginn, datt am Saarland zum Beispill sollt Franséisch geléiert ginn an der Schoul als éischt Friemsprooch an am an an der Moselle Däitsch als éischt Friemsprooch. Am Saarland hu se sech effektiv Méi ginn, dat, soen ech emol, klappt do e bëssen. Mee ech mengen, a Frankräich an der Moselle hu se dorunner ni wierklech en Intérêt gehat, soudatt am Endeffekt déi eenzeg, Déi sinn déi, déi all déi Sprooche schwätzen. Dat sinn natierlech da mir Lëtzebuerger, well mer Däitsch a Franséisch a Lëtzebuergesch kënnen. A souguer mir sinn am gaangen zréckzegoen, well mer a verschiddenen neie Schoulmodeller dann entweder Däitsch oder Franséisch net méi esou verlaangen, wéi mer dat am Fong deemools esouguer vun deenen anere gefuerdert hunn, dass se et sollte maachen. Gutt, et muss een och wëssen, dass mer a Konkurrenz si mat deene Länner ronderëm. Jiddweree kuckt no sech. An dann déi Zuel, déi do ass, muss ech e bësse méi schnell maachen, mir sinn op 140.000 gewiescht 2008, elo si mer 228.000. Ech hoffe jo awer, dass hei kee sech wënscht, dass mer eng Kéier op iwwer 300.000 Frontaliere kommen. Wéi solle mer dat da packen? 2008 bei 140.000 Frontalieren hunn d'Interlocuteuren hei an der Chamber gesot, dass, d'Situatioun vun den Infrastrukturen, d'Situatioun vum Stroosseverkéier, vum Verkéier allgemeng, vun der Mobilitéit katastrophal wieren. Mir hu kilometerwäit Stauen all Moien eran, kilometerwäit Stauen all Owend eraus. Dat ass eng Katastroph, verkéierstechnesch. An da kann ech mer net virstellen, dass een, dass een do nach méi wëll hunn. An ech wollt nach ganz kuerz, wann Der erlaabt, Här President, op dat agoen, wat den Här Fayot gesot huet. Dir hutt gesot, 't ass just een, dee vun deem Ganze profitéiert. Ech hunn, datt Der do mengt, Lëtzebuerg mengt, an a mir profitéieren op Käschte vun deenen aneren. Also do muss ech awer soen, dat fannen ech awer och net ganz richteg. Et muss een awer wëssen, datt hei vir a Frankräich an och hei vir an der Belsch, ech, wat, wat wier dann, komm mir si mol éierlech, wat wier dann zu Arel oder och zu Diddenuewen, wa Lëtzebuerg net als grousse Wirtschaftsmotor direkt niewendru wier? Da wier awer do Giff ech mol bal soen, ouni elo et ze no ze droen, wier awer do bal Wüste. An dass mir hei sinn, do profitéiere si ganz, ganz, ganz staark. An et ass och net esou, dass nëmme si Käschten ze droen hätten an d'Steiersuen net erakréien. Mir hunn och ganz vill Käschten ze droen. An den Här Graas huet jo och gesot, mir mussen d'Infrastruktur bauen an och d'Autobunn op 3 Spueren, 3 Spueren op der Areler Autobunn wäerte mer dat dann och elo muss, do muss mer et maachen, well och do geet guer näischt méi. An ech kann Iech scho soen, dass mer a puer Joer soe mer dann, mir misste 4 Spueren op all Säit hunn oder 5 Spueren op all Säit hunn. Dat heescht, ech wëll och soen, fir Lëtzebuerg kascht dat Ganzt och immens deier a mir brauchen och ganz vill Geld, fir an doranner ze investéieren, well mer eebe vill Grenzgänger hunn, déi quitte och eppes bréngen, mee et kascht eis och ganz vill. An duerfir wier ech ganz virsiichteg, fir heihinner ze kommen an einfach esou déi Doléancen vun sozialistesche franséische Senatoren hei virzedroen an dann ze fuerderen, dass mir dat hei als Lëtzebuerger Chamber sollen esou maachen, wéi si dat gären hätten.